Vangairawl chanchinthar thlirtuhai, in rengin chibai. Tarik ni 22, Thlaphal 2021, Thawṭanni. Vawisun thupui. Keini rawi hi Krista rawngbawltu le Pathien thuruk enkawltu a miin mi ngai raw hai se. Korin lekhathawn pakhatna bung 4 chang 1. Chanchin langsar zuolhai suklangna lo nei ei tih. Ṭiulien HYA Branch-in Pu Lalbiksang le Pi Vanrammawi hai nupa inbawl in chung an dang pek. Manmasi Junior Idol 2021 first audition round chu nei a ni ta. Bike chesuola Lunglei Zotlang tlangval a thi. Telangana Chief Minister K Chandrasekhar Rao chun mithi sungkuohai cheng nuoi 25 seng pek ding a tih. Manipur COVID-19 update. National Health Mission Manipur COVID-19 Common Control Room-a inthok chanchin ei buotsai lai chen hin, darkar 24 sungin Manipur pumpuia COVID-19 positive hmu thar mi 83 le a damsuok mi 29 an um a, COVID leia thi mi pahni an um bawk. Tu chena Manipur-a COVID-19 confirm case 144,918 an um ta a, active case hri kai mek hi 682 an nih. Tu chena COVID-19 leia thi ta popo hi mi 1,962 an um ta bawk. COVID-19 laka inthoka damsuok ta popo hi 122,274 ni tain, recovery rate hi za peia 97.88% a nih. COVID laka mitin ei him theina dingin mask bun la, hand sanitizer hmangin fai takin i taksa lo inenkawl ve rawh. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih. A puongtu Lalhlimpui Huolngo. Kar liem ta Zirtawpni tuk khan Pu Lalbiksang le Pi Vanrammawi hai nupa inbawl chu Ṭiulien HYA Branch haiin tlawmngaina nun insuoin an in chung an dang zo pek. HYA motto tlawmngaina, nun dan mawi le thil ṭha thaw a ni ang taka Ṭiulien Branch HYA haiin hnatlanga sawmdawlna sinthawa an in chung an dang zo pek chu Pu Lalbiksang hai nupa hin tlawmngaina insuotu Ṭiulien HYA hai chunga an lawm hle thu an hril. Pu Michael Ṭiulien-a inthok thu ei dong danin, bieltu MLA Dr. Chaltonlien Amo le sunghan Pathien hratna zar chauha Hmar kohran umna taphawta Hmar pulpit Bible pek ni sien tia Hmar kohran umna taphawta an pek zo hnungin, Ṭiulien ICI kohranhai khawmin zani Thlaphal ni 21, 2021 Pathienni tuk khan an dong ve a. Biekina Pastor HK Bena in ṭawngṭaia inhlanna a nei zoin, inkhawm ṭinin lawmna thingpui ruoi le bei inhnik tawk tak mipuiin kilthlangna an nei thu a hril. Ṭiulien ICI kohranhai chun Dr. Chaltonlien Amo chunga an lawm hle a, hma tieng pei khawm Pathienin a hma ṭhuoia hlawtlingna chang ngei dingin ditsakna an inhlan a nih. Manmasi Junior Idol first audition round chu zani Thlaphal ni 21 Pathienni khan nei a lo ni ta. Audition round hi nunghak Janet Pulamte in a host a, hun hawng ṭawngṭaina Pu J Neilien Pangamte in a hmang zoin, judge hai inhmelhrietna nei a ni a, hi zoa hin first audition chu ṭan a nih. Manmasi Junior Idol second audition round hi Thlaphal ni 27, 2021 Inrinni zan khin nei nawk ning a ta. Hi inruolsikna la ṭhang nuomhai ta dingin Thlaphal ni 27 hma po la inziek lut thei zing a la nih. A form la hman lohai ta ding khawmin online-a registration thaw thei a ni bawk ding a nih. Manmasi Junior Idol-a ṭhang nuom si sum tienga harsatna leia ṭhang thei lo dam lo um pal thei a ni leiin, Manmasi Cable TV chun registration man pek kher ngai loin, Manmasi Junior Idol-a ṭhang thei dingin mitin ta dingin kawt lien takin a hawng bawk a nih. Offline-a registration thaw hman lohai chun WhatsApp number 8258056769-a hin registration thaw thei ning a tih. Tulaia hril hlaw em em MGT Mizoram Got Talent-a ṭhang ve Manipur-a inthok tlangval Ozaka Zote chu top 10 an hlang kai ta. MGT final round mipuiin contestant ditsak bikhai vote nawk theina ding hi Thlaphal ni 26 zanril dar 12-a inthok Thlaphal ni 27 zan dar 6 chen khin ni nawk a tih. BSc Nursing a thlawna inchuk thei a nih. Unaunu Lieutenant Colonel Ramhlunmawia inthoka chanchin ei dong danin, pawisa seng ngai der loin BSc Nursing inchuk thei dan ding lampui a um tiin ei palai a hril. BSc Nursing a thlawna inchuk thei ding hin written test hraw thleng ngai a ta. Chu zoa interview le medical test pal thlang a ngai nawk phawt ding a nih. Nursing inchuk zo tahai chun sipaia Second Lieutenant-a lut nghal ding a ni bawk tiin a hril. Ama ngei khawm hi taka inchuk zo a ni a. Tuhin Lieutenant Lieutenant Colonel sin thawin Delhi Army Medical College-a thawk lai mek a nih. Nuhmei ta bik ding a ni leiin a thei thei chun apply sup sup ei tiu tiin induthaw takin a hril. Tlangval B. Lalmuanpuia kum 27, Pu B. Lalnghilova naupa Zotlang Lunglei chu zani Pathienni sun dar 12 le minute 50 khan bike accident leiin a boral. Thudongnain a hril danin Tlangval B. Lalmuanpuia hi sun dar 12 le minute 45 vel khan Pukpui tieng pana tlanin Zotlang BSF camp chunga Zotlang ramchin Ramrikawn lai thlung hmaa vai truck ngirna hlak pheia lamsaka truck ngir lai chu bawin a tukkhuma hliem na tak a tuor a, Christian Hospital Serkawn panpui a ni hnungin a hliem chu tuor zo loin a boral ta a nih. Zani Thlaphal ni 21 Pathienni kha World Television Day a ni a, Shashi Shekhar Vempati chun hi ni hin Doordarshan khawm hmasawnna thar rabi a kaipui ngei a beisei thu a hril. DD News le Doordarshan Director General Mayank Kumar Agarwal khawmin hi ni puol hin Doordarshan-a sinthawtu le program hran hran thlir hlaktuhai ditsakna an hlan a, mi tinin an sawr ṭangkai thei ding thil Doordarshan-a suksuok pei a ni ding thu a hril bawk. Kum 1996 Mimtuk thla khan United Nations General Assembly chun Thlaphal ni 21 hi World Television Day dingin a puong a. Hi hnung hin kum tin Thlaphal ni 21 hi World Television Ni-a hmang a hung ni pei ta a nih. International Film Festival of India vawi 52-na Goa-a nei meka hranghlui lemchang thiem Hema Malini chu Indian Film Personality of Year Award inhlan a nih. Ni kuo ding IFFI vawi 52-na hi Inrinni khan Union Information and Broadcasting Minister Anurag Singh Thakur-in Goa-a a hawng a, Hema Malini kuoma lemchang thiemhai chawimawina Indian Film Personality of Year Award an hlan bawk. International Film Festival of India hmang a ni sung hin ram hran hrana inthawkin film 55 insuo ning a ta, hri inleng lai a ni leiin online-a inthawk khawma ṭhang thei ning a tih. Rajasthan Chief Minister Ashok Gehlot-in Cabinet a sawi danglam. Zani khan Minister 15 ringumna thu an tiem tira lak lut an nih. Rajasthan Governor Kalraj Mishra-in Minister 15 hai hi ringumna thu intiem tirin a lak lut a. Anni lai hin mi thar 12 umin nuhmei pathum an ṭhang bawk. Tu ngirhmuna hin Rajasthan-a hin Minister 21 an um a nih. Mithi sungkuohai cheng nuoi 25 seng pek ding. Telangana Chief Minister K Chandrasekhar Rao chun lo neituhai farm law thar dit naw leia thla 13 lungawi lona an inlangtirna leia mithi sungkuohai laia fak zawngtu tak thihai chu cheng nuoi 25 sengin Telangana State Sorkar chun a ral ding a tih. Kum 2018-a Jammu and Kashmir firfiekhai kuta boral ta Deepak Nainwal nuhmei Jyoti Nainwal chu Thlaphal ni 20 khan Indian Army-a Lieutenant dinga commission a nih. Jyoti Nainwal hin thla 11 training program Officers Training Academy, OTA, Chennai-a a zo fel a. Deepak le Jyoti hai hin Lavanya kum 11 le Ritansh kum 7 mi nau an nei a. An nu commission ni hin an unau hin Indian Army uniform an inbel ve a. Lavanya hin vawisun hin ka nu ka sung tak zet che, doctor ni ka chak hlak a, sienkhawm misuolhan ka pa hringna an mi lak pek ta leiin ka nu le army join ve ve kan tum. Mama chun army a join ta, kei khawmin army doctor ni dingin ka thei tawp suo veng ka tih, tiin a hril. Dimasa Women Body Builder-a inthawk Lily Hasnu chun The Six Miss Ultimate Championship 2021 Sikkim a lak. Ama hin Overall Miss Sport Physique Ultimate hratna a chang a nih. World Health Organization, WHO chun Europe khawmuolpuia COVID-19 pung nawk chu a mangang thlak tak zet a nih a ti. Watford hmaa Manchester United an muolpho hnungin Ole Gunnar chu inhrietthiem tawnnain an inṭhe fel ta a. Manchester United interim coach enkawl lailawktu dingin Michael Carrick ruot a nih. Magway ram Anglang khaw sunga PDF camp pakhat chu Thlaphal ni 19, 2021 khan Burma sipaihaiin lut chilin inkapna a tlung zui nghal a. Hi inkapna hin kum 18-a upa university inchuk lai pakhat chun ram le hnam ta dingin a hringna hlu tak an hlan a. Ama baka hin midang man tawk an um bawk thu hriet a nih. Hi thil hi ni 19, 2021 zana tlung a ni a. Magway ram Awnglang khaw sunga PDF inkulna camp pakhat chu Burma sipaihaiin an an lut chil a. Hi camp-a PDF member a tam lem umhai hi ralthuom la nei lo an ni a. Burma sipaihai hin ring lo takin an lut chil thut a. An ralthuom nei ang angin an bei let ve a. Sienkhawm ralthuom an nei ṭhat naw leiin PDF tieng hi an hnungtawl ta a nih. Burma sipaihaiin Aunglang khaw sunga PDF camp an bei lai hin hnungtawl ve nuom lo Min Khan Thit Sa Magway University inchuk lai chun ram ta dingin a tawp chenin a thutiem chu a thlung ta a nih. An ruolhai vangduoi lo tuokhai thisen maw chu an theinghil naw ding thu an hril. Vawisun chen hin an camp hi an la pan hri naw niin ei thu lakna chun a hril. Khanghai po kha vawisuna chanchinthar ei ngaithlak theihai chu an nih. Va ngai rawl chanchinthar lo ngaithlatuhai, in rengin hun hmangin hoi.